Oh, glory to God, glory to God. Ka hi ka donghnak pre ending ah ka hi ka rak hman lai. Jesuh le Pilat bia na ruahnak Pilat nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti Jesuh nih a phi a pe lo. Oh, glory to God, kan i lawm tuk. Kannih cu Jesuh nih a phi a pek lomi kha atu a Thiang Thlarau nih a phi a kan pek. Kha a cungah tampi ka chim cang kha. Pathian kai a chuakmi cu zeidah a si? Pathian biatak cu zeidah a si? Thil dik tuah, thil hmaan tuah, a hmaanmi dirpi, a hmaanmi kalpi. Biatak cu zeidah a si? Phailat i a phi pek lo tein na kan thi tak te. Na te kan ni cu kan van ṭha tuk i a tanglei kan zoh hna la. Biatak Jesuh nih zeidah biatak biatak kan chim hna ti lengmang mi cu zei a pa sin i a theihmi bia. Biatak an si hihi zungzal nunnak cu an si. Cu biatak ka pa sin ka theihmi chim kan zuam lengmang hna nan ka zum lo thah tu ning ka tim cu tiah Jesuh nih ti lengmang mi hna. Kan rak zoh na lai. Kan donghnak ah Johan an 18 a hme 37 in 38. Hi vawlei ka chuah chan le ka rat chan cu biatak kong chim hi a si. Biatak kha a hna a phit kanh lomi paoh nih an ngaih tikah. Okay, excuse me, ka van re rih lai. Hi vawlei ka chuah chan le ka rat chan cu biatak kong chim hi a si. Biatak kha a hna a phih kanh lomi paoh nih an ngaih tiah a ti. Pilat nih biatak cu zeidah a si ti. Jesuh nih biatak a timi cu anih cu ni a tang na rak ka rak ra te lai. Zeidah a chim duhmi? Biatak cu kan Pathian kai a chuakmi bia hi a si ti. Cucu cu kan chimh lang kan zuammi hna cu si. Cucu cu khoi ah dah ka lak ti? Olive tlang ka va kai le zan zan ah ka pa nih cucu a ka chimhmi bia cu kan chimh hna ti. Hihi chim a timi cu kan chimhmi hna si ti. Hihi tuah a timi cu kan tuahpimi hna cu si ti. Cu pa sinah biatak a tim cu zei kan Pathian kai a chuakmi kan Pathian bia, kan Pathian biatak. Kan Pathian nih mi hleng lo, kan Pathian thil hmaan a chim biadik chim mi si. Cucu cu tuni kan Pathian ka biatak kan timi a phi kan chuah dingmi cu Korin kuat nih pasar pathum hlei sarih ah ka hin Johan chungah hin biatak kan chimh hna, biatak kan chimh hna. I tell you the truth tiah Johan nih hmun 20 chungah a kan record piak. Mah cu hmun 20 chungah kan record mi cu pakhat tein ka rak rel lai. Pakhatnak tu ka rel cang. Alban chang ah hin you will know the truth and the truth will set you free ti. Biatak cu nan hngalh lai, biatak nih cun an luatter hna lai ti. Cucaah Jesuh nih Pilat sinah hi vawlei ka rat chan le ka chuah chan cu zeiti luatnak pek dingah, daihnak pek dingah, hnangamnak pek dingah, damnak pek dingah, cucu cu zei nih dah tlaih? Pathian kai a chuakmi biatak. Cucaah Jesuh a chimmi Pa sin a theihmi biatak cu a si caah biahmaan in siah luatnak kha pek thluahmah ahcun damnak kha pek thluahmah ko hna cu. Korin kuat hnih pathum hlei sarih Bawipa thlarau umnak hmun poah luatnak a um. Khattelei chim ahcun Jesuh umnak poah luatnak a um. Khattelei chim ahcun Pathian biatak umnak poah luatnak a um. Zeicah biatak cu nan thei lai, biatak nan luatter hna lai ti. Jesuh nih lam le biatak le nunnak cu keimah ka si ti Johan a ngan 14:6 ah. Jesuh hi kan luatnak si. Jesuh hi biatak si. Pathian thlarau hi kan luatnak si. Pathian thlarau cu Jesuh thlarau si ve. Johan pariat 36 ah hin Fapa nih nannih kha an luatter hna cun nannih cu nan luat taktak lai ti. Zeidah luatnak kan petu? Fapa. Zeidah luatnak kan petu? Pathian biatak. Zeidah damnak luatnak, zeidah thluachuahnak kan petu? Biadik chim, biahmaan chim, biadik kalpi, biahmaan kalpi. Cu nih cun rumnak, minthannak, thluachuah an pek lai. Cucu biatak timi Jesuh nih aupimi hi vawlei a rat chan, a chuah chan cu a hmaanmi chim, a hmaanmi kalpi. Johan ah 14 hi paruk. Keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si ti. Keimah sin ti dah lo cu ahohmanh Pa sin an phan la lo ti. Johan ah ngan pathum hme 33 ah vancung in a rung ṭummi mi fapa dah ti lo cu ahohmanh vancung i a kai i a ṭummi an um bal lo ti. Mi fapa lawng hi a ṭum a kaimi si. Mi fapa lawng hi vancung kan kalnak ding kan lam si. Mi Fapa lawng hi biatak a neitu cu a si. Cucaah kan Pathian a kai a chuakmi a bia, kan Pathian a kai a chuakmi bia cu taksa in Jesuh Khrih hi a si caah Jesuh nih lam le biatak kha si ti caah Jesuh thlarau hi na nei maw? Jesuh hi na nei maw? Thiang Thlarau hi na nei maw? Khatalei chim ah atu a hnu bik chan ah Thiang Thlarau chan ah kan ra cang. Bawipa thlarau na nei maw ti cu excuse me Bawipa thlarau na nei maw ti cu Thiang Thlarau na nei maw ti hei khat. Jesuh thlarau na nei maw ti cu Thiang Thlarau na nei maw ti hei khat. An pahnih zatka i pekmi cucu hrin ṭhannak ti hmuhmi cu si cu. Cu Jesuh cun kan kai la. Jesuh lawng cu Pa sin a pha khomi si. Pa sin na phak khawhnak hi biatak si. Pa sin na phak khawhnak hi Pathian bia si. Pa sin na phak khawhnak hi Jesuh Khrih si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter chin lengmang seh. Samuel kuat hnih 7:28. Cucaah maw Bawipa Pathian, nangmah cu Pathian na si, na bia cu a hmaanmi biatak an si ti cu kha. Pathian kaa i a chuakmi bia kha Pathian a si. Kha Pathian kha Jesuh in vawlei ah taksa in a ra. Cucu biatak a chimmi, biatak a dirpimi. Bawipa nawlbia cu Pathian bia. Bawipa nawlbia cu Pathian biatak. Jesuh chimmi biatak cu a Pa sin a theihmi bia pawl cu. Johan a ngan 17 a hme 17 ah hin annih cu biatak khan ṭhanter hna, biatak cu nangmah bia kha a si ti. Jesuh nih zultu hna sinah van a kai lai thla campiak hna a Pa sinah. Zeidah campiak hna? Annih cu biatak khan thianter hna ti. Khatalei chim ahcun excuse me, annih hi na biatak in rak kal hna seh, na biatak in rak dir hna seh, biahmaan rak chim hna seh, biahmaan rak kalpi hna seh, biahmaan rak tlanh hna seh, na biatak hi rak tlanh hna seh law rak dirpi hna rak chim hna seh ti kha a ca thla campiak hna zeitikah na biatak hi nangmah bia an si ti. Kha cucaah zeidah kan chim awk kan pulpit ah, zeidah kan crusade ah kan chim awk? Zeidah Pathian kan thangṭhatnak ah kan chim awk? Kan Pathian bia, kan Pathian biatak. Johan ngan pariat a hme 40. Chimh kan zuam lengmang mi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si ti kha. Jesuh i chim a kan zuam lengmang mi a rat chan, a chuah chan cu zei? Pathian biatak. Kan Pathian kai a chuakmi khoi ah Olive tlang ah a va lakmi Olive tlang ah Khrihfabu sin ai ṭhen Olive tlang kal. A zultu kha zan rian ei khawn ai ṭhen i Olive tlang kal. Cu tikah cun kan Pathian kai a chuakmi bia kha va lak. Kan Pathian biatak kha a lak. Cu biatak a hmaanmi cu a chimh tikah, cu biatak a hmaanmi cu a dirpi tikah luatnak, daihnak, damnak lawngte miracle vialte tuah cu. Glory to God, glory to God. Cucaah zeidah na tuah awk i fiangter hram seh Thiang Thlarau nih. Zeikin na caan na lak awk Thiang Thlarau nih in fianter hlah seh. Thaizing phungchim ding na si zeidah na tuah awk. Johan ngan pariat a hme 26. A ka thlatu nih cun biatak kha a chimmi ti kha. Here we go. Kan Pathian hi biatak a chimmi si. Khrihfa hi biatak kan chim awk si. Khrihfa hi a hmaanmi kan dirpi awk si. Johan hleng ah 26 ka Pa sinin a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau te kha. Thiang Thlarau hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi a hmaanmi biatak a phuangmi an si. Zeidah kan chim awk, zeidah kan phuan awk? Kan Pathian sin a rami bia hi biatak biahmaan cun si ti. Atu hi ka tang rel dingmi Baibal a tam par i ka van langhter pah thluahmah la. Johan 4:24 Pathian cu thlarau a si, a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk si ti kha kan Pathian biaknak na hi a bia ningin biatak in kan biak awk si hi. Kan Lai phunglam in Pathian kan biak awk si lo hi. Biatak an si maw? Biahmaan an si maw? Kan Pathian kan biak ning hi a dikmi an si maw? A hmaanmi in Pathian hi kan bia maw? Thlarau in kan bia maw? Kan i biatak maw kan biak dan hi? Christian worship kong thangṭhatnak khan part 1 in part 50 le part 3 tiang tam tuk ka chim. Isaiah 55 hme pahra. Ka bia cu van in a rung tlami rual hawhra bantuk a si ti kha. Kan Pathian bia cu vawlei a tlak tlak tikah kan Pathian a kan pekmi promise hi vawlei um tikah a la ti lo. Takhaning te khan vawlei a um si i a hmangmi nih a cungah a kalmi nih ai nunpimi nih takhaning khan thluachuah hmuh si ko. Tahchunhnak ah biadik, biahmaan, thil hmaan, thil dik tuah. Kha pawl a tuahmi nan si cun thluachuahnak nih an dawi la, minthannak nih an dawi la. Zeicah Pathian nih promise a kan pekmi si a bia. A la ti lo promise a kan pekmi hi. Joshua sinah na lamhmi paoh kan pek ti kha promise. Na ngamhmi kha lam. Na lamh ngam, na kal ngam ahcun kan Pathian a ṭau na lak lai. Timote kuat hnih pathum 13 pathum 16 Cathiang a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi an si ti. Adam kha Pathian nih a ser i thaw a chuah hnu lawngah mitling ah a hung um, rian a hung kho, a kal kho, kan Pathian kaa i a chuakmi. Cucaah kan Cathiang hi Pathian thawchuah hnawhmi si, a nungmi si. Damnak kan petu si, daihnak kan petu si, luatnak kan petu zeicah kan Pathian thaw um kan Cathiang chungah. Genesis 2:7 Adam a dir khawhnak, kal khawhnak, mitling a si khawhnak hi thaw a chuah hnu lawng a si kha. Cucaah kan Pathian bia kaa chung chuakmi nunnak, daihnak, Jesuh nih nunnak an si kha ka theih ti cu. Johan 20 21 22 ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna ti. Zeitindah Pathian nih a Fapa ka thlah, thaw a chuah hnu ah Thiang Thlarau a pek. Tipil in bak khan Thiang Thlarau a pek cu he cun ṭhawnnak he cun a kal. Cu bantuk bak cun thaw a chuah hnawh hna. Thaw chuah hnawh timi cu thluachuah a pek hna ti khawh te, a thlarau a pek hna ti khawh te, an kalnak dingah ṭhawnnak an neih ngak dingah. Cu thaw timi kan Pathian thaw i nunnak an si. Kan nunnak he ai tlai. Kan rian ṭuan khawhnak ding, kan kal khawhnak ding cu ai tlaimi si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Adam a dir khawhnak, a kal khawhnak cu kan Pathian thawchuah hnu lawng. Hebru 4:12 Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphniar vainam nakin a har deuh kha kan chim tuk i lar tukmi Baibal ti kha. Cu ruangah daw na chimmi kha hmual a nei i vainam bantukin Satan dohnak ah na phaw caah Pathian bia hman. Satan tuknak dingah vainam ca hman. Na Laimi phung le lam kha vainam ah hmang hlah. Na lihchimnak kha hmang hlah. Mi kong na ceihnak kha vainam ah hman hlah. Pathian bia tu hman. Cu nih cun luatnak daihnak an pek la. Glory to God, glory to God. Korin kuat ni 3:17 Biatak cu nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai ti. Biatak hi kan luatnak si, biatak hi kan thiannak si. Biatak hi zoh lengmang, biatak hi ngai lengmang, biatak hi tawng lengmang, biatak chungah lut chuak cun cu an luatter la, daihnak an pek la. Glory to God, glory to God. Johan 14 a hme, Johan ngan 14 a hme paruk. Keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si. Keimah sin ti dah lo cu ahohmanh Pa sin nan kal kho lai lo ti. Johan a ngan 3:13 vancung i a rung ṭummi mi fapa dah ti lo cu Pa sin a kal i a ṭummi an um lo. Cucaah biatak kan timi kan Pathian kaa chuakmi hi Jesuh si. Cu Jesuh biatak cu ṭum kai, a ṭum a kaimi. Jesuh hi na nei maw? Thiang Thlarau hi na nei maw? Bawipa Thlarau hi na nei maw? Cucu cu biatak cu an si, Pathian bia cu an si. Cu nih cun Pa sin an kalpi la. Cucu cu Pathian lam kalnak the way cu si. Cucu Jesuh nih keimah hi ka si ti. Cucaah biatak dirpi, biatak chimpi nih hin hi vawlei kan nunnak zong thluachuah tampi a kan copi khawhnak si. Glory to God, glory to God. Okay, ka zawn kan en ding ah kar kal kan en ding hi kan chim ding mi hi cung i ka chimmi vialte kha van i pehtlai dih. Jesuh nih Pilat le Jesuh bia na biatak cu zeidah a si ti Jesuh nih hi vawlei ka rat chan le ka chuah chan cu biatak kong chim hi si ti. Khattelei chim ahcun hi vawlei ka rat chan le ka chuah chan hi a hmaanmi dirpi, a hmaanmi chim, a hmaanmi tuah hi a si ti.